maincólla hodún iftari tulílam. Iftarittú ekká bec mikká ói giyói. Toi zetót bec ói giyói, toi báinde hoódde, thiañttu kessú kurbanolla hoiyóre thiañ kessú rakí faijjum né, náki nofariyum, náki kurbanor ottót thiañ dite ibáloi córik gorí dile mosola. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosola zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de. Tará iftarilla buli kissú thiañ tuille, thiañ bec ói giyé goi, kissú thiañ kurbanilla raká zaibo né? E jinis báiye zanibálla sar. Toi añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Masala yiánor mazé, masala wadiha, biret dhikka for. One maincóttun tulatuli goríyore iftarilla buli thiañ tuille de. Kurbanilla hono tuille né? Iftarilla thiañ tuli, kurbanilla raká hoór de hotá yián hon hísabe óibo? Kiyal goijjó né ki hoiyí? One ziyánolla thiañ tuille yiánor mazé hóssa gora foribó, arekkán gorí no faribá. Toi ze murubbi sábottú one sual goijjó ze mojmuar mazé Rohingya suluk buli hoór, óittore masaf onoré juab diyé. Endilla onorá iftarilla thiañ tuille thiañ basi giyé goi. One, onorá endilla mocúru areggwá do, oinno zagar mazé, kemfor mazé, macállah, hodúggún kemfo asé. Ere fottíek zagar mazé muhtaj, fukara masakin ókkol asé. Onorá faralla tuillo, hono ekkán zagalla, yían mazé thiañ zodi bec ói giyé de mocúru areggwá goró, 10 dinolla do, 15 dinolla do, ar zagar mazé. Bái, yá to masaf mocwara di de ki endilla, gorib, gurufa, fukara, masakin ókkol asé, bura maiyafuain, bura manúic, jamatot zar, ikká ikká zar, endilla hodún manúic, ocahái manúic asé. Ítarare toftir soaimalla dileyó tará hono hóssa gorí félaibo ni, yiáno dhor asé. Tarare mal kini di faribá. Masalan, ki ki lage? Sanafut, muri, semai, dud, corbot kiniyóre, íinore ki gorí no fare fán? Yáni, oinno cis kini, mane, bebohár gorí félaibo maincé, ki Allaré dhoran né yá? Thiañ dile mottor íte thiañ íinore, hoólle félaibo, ónle félaibo, ó iftar, toftir soaimalla hóssa no goríbo. Etolla mane saman kiniyóre diba. Yián mazé gom beci óibo, bála forezgar muttaki manúic sai saiyóre gór gór. Otóba onorá honikkáre daitto diyóre mocúru areggwá goró. Thiañ zodi bec ói giyé de óile. Yián behétor. One abar kurbanilla thiañ rakón hoódde, zibáye zibáye thiañ diyé, íbattú fusár lowa foribó, íbar niyotor uore darmodar. Íba zodi ói, añí toftir soaimalla dir, kurbanilla dir. Eén zodi niyot goré de óile, e surotor mazé hono háraj nái. Kurbanilla hothíya dóri dóri diya foribó. Na bóle, añí 500 riyal dir, 300 riyal iftarilla, ar 200 riyal kurbanilla. Engori dóri diya foribó. Te e surotor mazé one thiañ un 200 thiañ, 200 thiañ alok gorí félaiba kurbanilla. 300 thiañ iftarir mazé diba. Kiyal goijjó né hoi, ki hoi? Etolla zendilla mutabarri'in, mutasaddiqine zendilla thiañ diyé, endilla onottú ki gora foribó? Estemal gora foribó, di féla foribó. Ó bittahdid, ezzone hodin sodka goijjé, ze hono sodka, toftir soaim buli hotá nái. Thiañ ók, saman ók, ze hono cisiri. Ziba mutasaddiq asé, zibáye thiañ diyé, malek, íbar milkiyotottún fukara masakin ókkol zeçé sodka goijjé, ítarar milkiyotor mazé zaga foribó. Yá tui fokot ukil boinno de yá. Ukil yá yó, one zetará mutabarri'in asé, ítarar torfottún. Yar agottú mosala yián boyan gora giyé. One zodi zeçé zeçé onorá toftir soaim dor, manúic unor fokkottú, náki thiañ diyé de ítarar fokkottún? Zodi thiañ diyé de ítarar fokkottú zodi ódde óile, e surotor mazé zai, hono halotor mazé toftir soaim zetún foijjonto one apna zagar mazé hóssa gorí no félo, etún foijjonto mutabarri sowab no faibo. Mutasaddek sóab no faibo. Há, albatta, ukil íba zodi zetarare ze zagar mazé sodka gorér, ze zagar mazé iftare saim gorér, íbar torfóttu zodi óiye de óile ukil íba, e surotor mazé mutabarre, halas, añí halas niyoti di félaiyi, añí de asé Allar waste di félaiyi, íba sóab fai zaibo goi. Tuñí, ite zodi héyanot goró de óile, ze tará ze zagar mazé one diba, e zagat ze mondub ziba asé, mumassal ziba asé, ukil ziba asé, ite zodi héyanot goré de óile uddá, uitará sóab fai zaibo goi, ze tará mutabarre mutasaddek asé. Kiyá hoó fare na? Ere mosala iyan beci siyon mosala, maincé beci maincé no zane. Ze ukil gua taftir saimolla one ukil thík goijjó, one tiañ tulatuli goijjó, one ukil. Hálki one tiañ doiyar torfóttun, náki zeçé tuáñra diba ítarar torfóttun. Toiya, zodi tiañ diyé de ítarar torfóttun zodi one ukil óiye de óile, one zetún foijjonto apnar zagar mazé hóssa gorí no félo, ítara sóab no faibo. Ítara ze niyot diyé, niyot iyan fura no óibo. Zodi one ukil íba zodi ítarar torfóttu óiye de, kemfor mazé one iftari diba. Ítarar torfóttu zodi one ukil óiye de óile, zetará tiañ foicá diyé, ítara borabor sóab fai zaibo goi. One zodi héyanot goijjé de óile, Allah onore dóribo. Añára Rohingya bácar mazé onore hotá gán buzái di diyé. Acá gorí one buzí faijjó. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." إلى أهلها mane ki? Ze zagar mazé tiañ tulatuli goijjó, e zagat hóssa gora foribo. Oinno zagat hóssa gori no fariba. Otoso kurbani goron, iyano sóabor ham. Iftari don, iyano sóabor ham. Diniyan sóab. Kintu ze zagalla tiañ tulatuli goijjó, e zagat hóssa gora foribo. Tiañ bari gile goi, mocuwara areggúa goriba. Noile kissú sor saman kini gorib gorib maincóre bák gori diba, zendilla mastor sábe hoiye. Acá gorí eddur foijjonto onora sual juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.